Аиԥылара аарту аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидгыла ахантәаҩы Аслан Бжьаниа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ишырхылҿиааз ас еиԥш иҟоу аидгылара аԥҵара. Уи иалаларц шрылшо агәаҳәара змоу зегьы. Иазгәеиҭеит, макьаназы ари аиҿкаара иалоу ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәеи апартиақәеи рхыԥхьаӡара шмаҷу, иҳәеит уи ахырхарҭазы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Ҳара ҳхықәкы аҳәынҭқарра ахада иус злаизынамыгӡаз ала инапынҵақәа аанижьыртә аҟаҵара ауп. Ари, ишаадыруа еиԥш, иус мариаӡам, азҵаара иқәгылоу жәбоит, хықәкыс иҳамоу аҳәынҭқарра ахада иҿҳәараанӡа аус изныҟәымгеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, убри аҟынтәи аусура даҟәыҵроуп ҳәа. Убри хықәкыс иҳамоуп. Нас сара исҳәарц исҭаху убри ауп, абарҭ аполитикцәа иҟоу Аԥсны, иара иаҟара аппозициа аҟны аӡәгьы иус имуӡацызт. Иара аппозициа аҟны иалаигалаз, иаҳирбаз аԥҟарақәа роуп иахьа ҳзықәныҟәо абжеиҳараҩык. Иара иаҟаиҵаз акультура, политическая оппозиционная культура еиҭеиҳаз, еихеиҳаз ауп иахьа иҟоу. Аха ҳара ҳахьазыразым рацәоуп. Аслан Бжьаниа игәаанагарала, аҵыхәтәантәи хышықәса иалагӡаны аиҭакра ҿыцқәа ҳәа акгьы залмыршахеит. Аҵарҭыша зго рхыԥхьаӡара иацлеит, убри аан ацәгьоуцәа иахәҭоу ахара рыдҵахом. Абарҭқәа зегьы аанкылатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Адунеи ҳакәша-мыкәша амилаҭқәа зегь ԥхьаҟа ицоит. Ҳара иҳамоу апроблемақәа, иахьа иӡбатәу апроблемақәа ҳамоуп. Зегь раҳа иреиҳау апроблема убри ауп, Аԥсны иқәынхо ажәлар убыс агәаанагара рхахьы иааиуеит, аԥсуа милаҭ рхаҭарнакцәа аԥсуа ҳәынҭқар амаҵ рзуӡом ҳәа, абри аԥсуа мчыра егьалҵуам ҳәа, уи аперспектива амаӡам ҳәа, убри ауп зегь раҳа ишәарҭоу, урысшәала уҳәозар, угрозас иҟоу. Аурыс ҳара дҳацхраауеит. Аха ҳара ҳхы ҳаԥырхагоупеи? Аа ақьаадқәа наганы истол иқәырҵеит, аа аминистр иҟаиҵаз, аа егьи аминистр иҟаиҵаз, аа ачиновник иҟаиҵаз, ахцәажәара ҳәа егьыҟаӡам. Абри аԥхьаӡатәи аконтрольная палата, счётная палата ҳәа иҟаз ақьаад шықәсык ишьҭан ҳара ҳалацәаз аанӡа дара ирыман, аӡәгьы ицәыримгаӡеит. Иаанаго убри ауп, аусура рҭахӡам, ирзуӡом. Аполитикатә партиа Амцахара ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иқәгылараҿы иҳәеит ауаажәлар рыбжьара агәынамӡара шцәырнагаз атеррорист Лукава ихы иақәиҭтәра. Иазгәеиҭеит, ашықәс ҿыц раԥхьатәи амшқәа рзы имҩаԥысыз ауаажәлар реизара аӡәгьы ааԥхьара шыҟаимҵаз, ауааԥсыра рхатә гәаԥхарала ишеизаз, ишырҭахыз аиаша раҳарц, аха уи зегьы шлыҵшәадахаз. Алхас Кәыҵниа игәаанагарала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарра аҿиареи аизҳазыӷьареи рганахьала еиҭакрак зыҟамлеит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидгыла аԥҵара мзызс ишамаз Лукава ихы ақәиҭтәра. Аҳәынҭқар ахада иҟаиҵаз ашьаҿа азакәантә шьаҭа амоу амаму азы аҭҵаара мҩаԥысуеит, иҳәеит ауаажәларратә еиҿкаара Ҳара ҳаҩны Аԥсны ахантәаҩы Рауль Лолуа. Ҳара ҳхықәкы акоуп аҳәынҭқар ахада хатә гәаԥхарала инапынҵақәа аанижьыртә аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит Рауль Лолуа. Ауаажәларратә еиҿкаара Абзанхара ахантәаҩы Нугзар Ашәба иҳәеит аизхәыцра шаҭаху, дасу иара ихатә гәаанагара шимоу, 2014 шықәса рзы ҳазнысыз амҩа даҽазнык анысра ҳгәы иҭаӡам. Аҳәынҭқарра ашьапы иқәыргылатәуп, иҳәеит Ашәба. Аԥышәа змоу, адырра змоу аҿар, ҳазегь ҳхшыҩ ааилаҵаны џьарак ҟаҳамҵар, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳазмыргылаҵәҟьар ҟалоит. Ҳара иахьа уажәраанӡа ҳазҿу 25 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Ҳара акы ҳәынҭқаррак еиԥш ҳазхаҵоижьҭеигьы шаҟа шықәса ҵуа жәдыруоуп. Ҳазхарҵаанӡа даҽа проблемақәак ҳаман. Урҭ апроблемақәа ананҵәа ашьҭахь, иҵегьы ҳҭышәынтәаланы, иҵегьы ҳабзианы, ҳҷыгәӡа иахьа иаҳфогьы, иаажәуагьы атәым инапы ирацәаны ҳанымԥшыло ҳҟалар акәын. Аха ус изыҟамлаӡеит. Ари нахысгьы, нас, апрезидент аӡәы дцап, аӡә даап, аӡә дцап, аха хшыҩеилаҵара, хшыҩеизышьҭра, еицныҟәара ҟамҵакәа, нас иахьа уажәраанӡа ирацәаны иҳахьыз, зегь реиҵкыс, са схәыцрала, ҳара ҳажәлар зегь реиҵкыс, рҟәаҟәа ԥызҵәо иҳахьыз ҳажәлар ршара, еидкылашьак амоума? Иаҭаху уи аидкылара азыҳәан? Абарҭқәа азҵаарақәа ас ҳазегь ҳааидтәалан хазы-хазы еибаҳҳәақәо, ҳнеидтәалан ҳахшыҩ еилаҵаны аӡбароуп. Апресс-конференциа иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьазы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.